Паян районсемпе хуласенче вӗрентекенсен конференцийӗсем иртрӗҫ. Кӑҫалхи канашлусене вӗрентӳ наци проектне пурнӑҫлас ыйтусене халалланӑ. Шкулсенче пӗлӳ панипе пӗрлех ачасен сывлӑхне ҫирӗплетекен, кӑмӑл-сипетне ӳстерме паракан ӗҫсем те тумалла. Ҫакна шута илсе Ҫӗмӗрле районӗнчи Вырӑс Улхашри шкул ҫумӗнче вӑй лапамӗ уҫнӑ. Кун пирки пире Ҫӗмӗрлери телекурав ӗҫченӗсем каласа кӑтартрӗҫ. Ҫакнашкал улах вырӑнсем районти 5 шкулта йӗркеленӗ. Ачасемпе пӗрлех ашшӗ-амӑшӗ те чунтан хӗпӗртенӗ. Мӗншӗн тесен нумай шкул ҫуртӗнче ача сачӗ вырнаҫнӑ. Малашне вара вӑй лапамӗнче вӗсенчи шӑпӑрлансем те, кӗҫӗн класра вӗренекенсем те пӗрле савӑнма пултарӗҫ. Ку кӑна та мар. Улхаш шкулне наци проекчӗпе тӗрлӗ хатӗрсем кӗрсе килнӗ. Ачасене уйрӑмах конструкторсем килӗшеҫҫӗ. Арҫын ачасемпе пӗрле хӗрачасем те хаваспах пуҫтараҫҫӗ вӗсене. Робототехника математикӑна, физикӑна, ытти предметсене алла илме те пулӑшать. Улхаш ачасем техникӑна кӑна мар, кӗнеке таврашне те кӑмӑллаҫҫӗ. Вырӑнти шкул интернетри пурте вулаҫҫӗ. Читают все хештегри тетеле хастар хутшӑнать. Ку вара паянхи ҫамрӑксене кӗнекепе тата та ҫывӑхрах туслашма пулӑшать.